Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya. Kali ini saya berada di kilometer 5,5 Kota Balikpapan ya teman-teman. Kebetulan di depan saya ada kios burung, namanya Kios Hidayah. Kita lihat-lihat ya teman-teman. Kita mau lihat burung apa sajakah yang ada di sini. Ternyata banyak ya macamnya ya teman-teman. Dan sepertinya hanya beberapa yang saya tahu namanya. Selain burung, di sini juga ada kelinci, ada bebek, ada ayam, macam-macam lah. Oke teman-teman, selamat menyaksikan. Semoga bermanfaat. Salam sukses.